After a few days lull, another massive consignment of narcotics cough syrup was seized from a fruit-laden truck in Churaibari in Sribhumi district along Assam-Tripura border on Friday afternoon when a fruit-laden truck arrived at the Churaibari police watch post. Gate in charge Niranjan Das led a team to inspect the vehicle. During the search, 2,430 bottles of narcotics cough syrup were recovered from various tires inside the fruit-laden truck. The truck was coming from Guwahati via Haflong and was heading for Agartala, the state capital of Tripura. Police have arrested the truck driver Nur Jamal and co-driver Raju Ahmed, both residents of Barbeta district, in connection with the incident. Subsequently, Anirban Sharma, co-district SP of Batar County and the Sribhumi district, has taken over the investigation. He informed that the vehicle had started its journey from Barbeta in Assam with the intention of heading to Tripura. Police have registered an NDPS case under specific sections against the arrested individuals and have started a full-scale investigation. The black market value of the seized narcotic substances is estimated to be over Rs 24 lakh. The arrested duo will be produced before the district CJM court on Saturday. দ্ৰব্য বাহন কৰি এখন গাড়ী এইপিনে আহিব সেইমতে আমি তেওঁলোকৰ সন্দেহযুক্ত গাড়ীখন আহোঁতে আমি আটক কৰিছোঁ। আটক কৰি যেতিয়া আমি তল্লাচী চলালোঁ, পুংখানুপুংখভাৱে তল্লাচী চলালোঁ, আমি ইয়াত ২৪23 বটল, প্ৰতিটো বটলত 100 ml কে আছিল কোডেইন কাপ চিৰাপ, যিটো বেন ছাবষ্টেন্স, সাইকোট্ৰপিক ছাবষ্টেন্স, সেইটো আমি পাইছোঁ, আমি জব্দ কৰিছোঁ। আৰু ড্ৰাইভাৰ আটক হৈছে, লগতে হেল্পাৰ এজন আছিল, হেণ্ডিমেনে কওক বা হেল্পাৰে কওক এজন আছিল, তেওঁলোক দুজনক আমি আটক কৰিছোঁ। আৰু NDPS এক্টমতে তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে এতিয়া কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে আৰু তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে যথোপযুক্ত আইনগত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব। তদুপৰি আমি আৰু মডাছ অপাৰেণ্ডিটো এইবাৰ বেলেগ টাইপৰ দেখিলোঁ আমি, যে ফলৰ যিটো বাকচ, ফলৰ ক্ৰেট বুলি কয়, আৰু ফল আৰু চব্জি আনিছিল, চব্জিখিনিৰ মাজত আমি পোৱা নাই, কিন্তু ফলৰ যিমানকেইটা ক্ৰেট আছে, বাকচ আছে, তাৰ ভিতৰে এই কোডেইন কাপ চিৰাপ সোমাই থৈ দিছিলে তেওঁলোকে। গাড়ীখন আমি জনা মতে যিমানখিনি আমি এতিয়ালৈকে জানিব পাৰিছোঁ, বৰপেটা ৰোডৰ পৰা আহি আছিল, বৰপেটা ৰোডৰ পৰা হাফলং হৈ শিলচৰ হৈ ত্ৰিপুৰা আগৰতলা গৈ আছিল। ড্ৰাইভাৰক আটক কৰা হ'ল, হেল্পাৰ আটক কৰা হ'ল, আইনগত সকলো ব্যৱস্থা লোৱা হৈ আছে। কিমান মাল আছিলে? কি ক'লে? ২৪23 বটল কোডেইন কাপ চিৰাপ আছে। প্ৰতিটো বটলত 100 ml কে আছে, যাৰ ব্লেক মাৰ্কেটত মূল্য আনুমানিক আমি যিটো লগাইছোঁ 24 লাখৰো অধিক হ'ব।